Goeiemorgen, menear Visser. No giet in tredde fan de wurktiid op oan registraasje, want fia in app moatte ferpleechkundigen eltse 5 minuten harren wurk ynfolje. Mar dat wurdt dus ôfskaft. Mei ôfspraken moat de soarchkwaliteit thús en yn ferpleechhuzen better wurde. Wykferpleechkundigen binne der wiis Do mei. rinst no dy rûte. Ja, en it kin natuerlik wêze datst ris in kear útrinst of ergens wer ris ynrinst. Hè, dus dat is it foardiel. Do rinst no op in rêstigere manier dyn rûte. Ek kliïnten sille de feroaring fernimme. Dus it is wolris sa dat we natuerlik snel ris fuort moatte of net, mar dat is net elke dei sa. It is net dat we elke dei as Speedy Gonzales der by lâns gean.